please give a very warm welcome, rhowch groeso cynnes I Sian Gwenllian. Bore da, gyfeillion a chroeso I Gynhadledd Wanwyn Plaid Cymru 2024. Pawb yn gwenu bore yma ar ôl y fuddugoliaeth swmpus na neithiwr ar y cae pêl-droed ac mae'r hael allan hefyd. Croeso i'r galeri, canolfan sy'n symbol o fywiogrwydd cyfoes Cymraeg yn yr ardal arbennig hon ar lanar bennau. Mae'r galeri yn rhan o gwmni bydd cymdeithasol ac yn esiampl hynod lwyddiannus o gymuned yn gweld angen a gymynd ati I wireddu uchelgais. Nid yn unig drwy sefydlu'r ganolfan yma, ond drwy brynu a rhentu eiddo yng nghanol y dre fel busnesau a chartrefi. Ac mae gan y cwmni bron I 100 o unedau dan i'r rheolaeth nhw erbyn hyn. Mae yna lawer o fentra cymunedol yma yn y gogledd orllewin. Fentra I ddweud, mae dyma gryd mentro cymunedol. A phob lwc i'r criw ymhentir sydd yn ceisio prynu'r dafarn leol yn fan honno ar hyn o bryd. Croeso hefyd I Gaernarfon. Tref mwyaf Cymraeg y byd. Ac mae'n fraint anhygoel I mi gael cynrychioli'r dre a'r ardal unigryw yma yn y Senedd. A mae'n hawdd I rai ohono ni sydd yn byw yma I gymryd yn ganiataol yr hyn sydd gynnon ni yma. Ardal lle mae'r Gymraeg mor fyw, lle mae'r Gymraeg yn iaith addysg a gwaith, iaith y cae pêl-droed, iaith y dafarn, iaith y siop a iaith gigs. Gnewch y mwyaf o'r hyn sydd gan dre I gynnig I chi yn ystod eich deuddydd yma. Dydy'r ardal ddim heb eu heriau wrth gwrs. Tlodi, prinder tai, cyfloga isal, costa byw uchel, problemau'r byd iechyd a thrafnidiaeth. Maen nhw I gyd yma. Mae aelod San Steffan, Hywel Williams a Mina wedi bod yn ceisio mynd i'r afal o'r problemau yma, ond mae'n dasg anodd yn wyneb polisia, dinistriol a llymder y toriaid ers 14 o flynyddoedd. Yn ddiweddar, fe ddaru Hywel gynnal gweithdu ar atal tlodi yn Arfon gan dynnu mudiadau ac elusennau lleol ynghyd. Mi fydd Hywel yn ymddeol ar ôl yr etholiad cyffredinol nesaf, wrth gwrs, a dwi am gymryd y cyfle I ddiolch iddo fo. Diolch o wylod calon iddo fo am y cydweithio agos dros y blynyddoedd, a diolch iddo fo am ei holl waith dros bobl yr ardal. A pob lwc, wrth gwrs, I Catherine Wager a Liz Saville Roberts yn yr etholiad cyffredinol pan ddaw. Chafodd Hywel a Mina ddim un gair croes yn ystod ein cyfnod o gydweithio, sy'n deyrnged I ffordd hawddgar Hywel o weithio, a'r ffordd mae ei egwyddorion a'i werthoedd wedi lliwio ei waith ers 20 mlynedd. Drwy gydweithio, da ni wedi llwyddo I gael ysgol feddygol y Mangor, ac mi fydd y myfyrwyr cyntaf yn cychwyn ar eu cyrsiau ym mis Medi. A diolch I bawb fi'n rhan o'r ymgyrch honno hefyd. Er bod Llywodraeth Lafur Cymru wedi gwrthod yn lân a chydnabod yr angen am hyfforddiant o'r fath yn y gogledd, yn y diwedd, fe gafwyd y maen i'r wal, a hynny drwy wneud del efo'r Llywodraeth ar y pryd er mwyn cynnwys arian yn y gyllideb. Mae hi werth dal ati, mae'n werth dyfol barhau efo materion o'r math yma. Drwy gytundeb mwy diweddar rhwng y Blaid a'r Llywodraeth, y cytundeb cydweithio, da ni wedi llwyddo I gael rhai o'n blaenoriaethau polisi ni ar waith, o brydau ysgol am ddim I blant cynradd, I daclo'r argyfwng tai ac ailgartrefi, sefydlu cwmni I gefnogi cymunedau efo'u prosiectau ynni lleol. Ymestyn gofal plant am ddim hefyd, a dwi'n falch iawn y bydd pentref deiniolen yn cael darpariaeth am y tro cyntaf cyn hir o dan y cynllun newydd yma. Dyma'r math o wleidyddiaeth aeddfed sy'n nodweddu'r Senedd.
gyda dwy blaid reit wahanol yn gallu cytuno I weithio ar rai materion polisi bydd ein cymunedau a'n pobl. Un o faterion pwysig y cytundeb ydy creu senedd fwy, a senedd sy'n cael ei hethol mewn ffordd wahanol mwyn cryfhau ein democratiaeth. Ac nad ydy'r ddeddfwriaeth sy'n mynd drwy senedd ar hyn o bryd yn union fel y dymunwn fel plaid, mae'n gam pwysig ymlaen wrth I ni adeiladu ein cenedl tuag at annibyniaeth. Mae ail fil wedi ei gyflwyno yn y senedd ar fawrth yr unfed ar ddeg. Darn o ddeddfwriaeth sydd yn rhan hanfodol o'r pecyn diwygio. Mae'n rhaid creu nid yn unig senedd fwy, ond senedd sydd yn wir gynrychioliadol drwy fod yn gydradd o ran rhywedd. Ac I mi, mae cael sel bendith y senedd i'r ail fil, Bil Senedd Cymru Rhestrau Ymgeiswyr Etholiadol, yn rhan anatod o'r jigsaw sydd ei angen mwyn cynrychioli pobl Cymru yn well. Heb yr ail farn o ddiwygio, mae diwygio yn anghyflawn. Mae'r Senedd wedi bod yn flaengar o ran cynrychiolaeth gydradd o fenywod a dynion, ac yn wir yn 2003, fe etholwyd Senedd oedd yn hanner a hanner dynion a merched, ond yn etholiad 2021, cafodd 26 o fenywod a 34 o ddynion eu hethol, sef 43% a 57%. Da ni'n mynd am yn ôl, ac felly mae'n rhaid cael deddfwriaeth mwyn cynnal cydraddoldeb. Pam bod hi'n bwysig I gael cydraddoldeb? Wel, mae o'n fater o decwch, wrth gwrs, yn dydy, gan fod hanner y merched, gan bod merched yn hanner y boblogaeth. Ond mae yna lawer iawn mwy I na hynny. Mae yna dystiolaeth o wledydd eraill fod cael cwotau yn creu cydraddoldeb, a hynny ni dro yn golygu bod seneddau yn fwy effeithiol wrth gynrychioli pawb o'r boblogaeth. Ac mae yna dystiolaeth fod materion fel tlodi plant a theuluoedd, hawliau merched, gofal plant, materion iechyd merched, trais yn erbyn menywod yn cael mwy o sylw pan fod merched yn gydradd rownd y bwrdd yn y llefydd lle mae'r penderfyniadau yn cael ei gwneud. Mae gwneithurwyr polisi yn nodi pa mor bwysig ydy gwrando ar y rhai sydd efo profiadau mewn bywyd go iawn wrth greu polisi. Lived experiences ydy'r buzzword. A mi fentra I ddeud bod pob un ohono ni ferchau sydd yn ystafell yma wedi cael ein bychanu, wedi cael ein hisraddio, ein hanwybyddu, wedi teimlo casineb neu hyd yn oed ein camdrin neu'n haflonyddu ar ryw adeg yn ein bywydau. A dydy hynny ddim yn unigryw i'r stafell yma, wrth gwrs. Bydd llawer ohono ni hefyd yn gwybod sut mae'n teimlo I fod mewn lleafrif rownd y bwrdd lle mae penderfyniadau'n cael ei gwneud. Ac mae'n bwysig fod y profiadau go iawn yma yn cael eu clywed wrth I ni drafod y bil rhestrau ymgeiswyr newydd. Ac yn sicr mae gen i brofiad bywyd o fod mewn lleafrif, mewn gwahanol ffordd yma sy'n gwneud penderfyniadau. Pan o'n ni yn y coleg yn Aberystwyth, o'n i'n cynrychioli undeb y myfyrwyr ar gyngor prifysgol Aberystwyth, a fi oedd yr unig ddynes yn yr ystafell. Fe oedd prifathro'r coleg, Goronwyd Daniel ar y pryd, yn agor pob cyfarfod drwy ddeud, Gentlemen, oh, and Miss Gwenllian. A dyna roi fi yn fy lle yn syth. Wedyn, blynyddoedd ar ôl hynny, nes I ymuno fo cabinet Cyngor Gwynedd, a fi oedd yr unig ferch o blith deg o ddynion. Ac bo fi'n ffrindiau mawr efo nhw I gyd, Do'n i ddim yn teimlo fy mod i'n rhan o'r clwb. O'n i'n teimlo ar y tu allan ac yn unig braidd. Dim ond dwy esiampl o brofiad bywyd go iawn. Mae merched yn dal I ganfod eu hunain yn y lleafrif yn llawer rhy aml ac mae'n hen bryd I ni newid hynny. A neitho ddim newid yn organig, neitho ddim digwydd ar ben ei hun, heb lawer iawn o ddycnwch ac anogaeth. Felly mae'n rhaid I ni ddeddfu I greu a chynnal y newid. A felly dwi'n edrych ymlaen at y misoedd nesaf ac ei dweithio hefo Heledd Fychan a cyd aelodau yn y Senedd, lle fydd y drafodaeth yma yn fyw iawn
a dwi'n gwybod pa mor bwysig ydy cydraddoldeb i'r blaid yma ac y byddwn ni'n cefnogi taith y bil yma trwy'r Senedd. Fe fydd y fecanwaith newydd yn cael ei fabwysiadu gan y blaid, mae hynny ar waith eisoes, sydd yn golygu fod angen ymgyrch gre i ddenu i geiniau o ferched i fod yn ymgeiswyr ar gyfer etholiad 2026. Ac er gweitha'r heria, dwi'n annog y rhai ohonoch chi sydd yn awyddus i fod yn rhan o'r Senedd, y Senedd newydd, i roi eich enwau ymlaen. Ewch amdani. Maddeuwch i mi am gloi ar nodyn personol drwy groesawu fy mam i'r gynhadledd. A diolch iddi am fod yn gymaint o gefn i mi ar hyd y blynyddoedd. A diolch am ei chariad sydd byth yn pylu. Mae'r teulu yn bwysig i ni gyd ac yng nghanol heria bywyd bob dydd mae rhywun yn gwerthfawrogi ei teulu a'i ffrindiau yn fawr iawn. Gyfeillion, mwynhewch y gynhadledd, mwynhewch y trafod a gobeithio gywch chi gyfla i grwydro y dref rhyfeddol hon. Mae'r castell yn dal i lenwi'r lle, ond mae'r Gymraeg ar ein gwyddusau, a da ni yma o hyd. Does am dwywaith am hynny. Diolch yn fawr iawn.